ajoraluartumik siumut naalakkersuisooqatigiilerparput. Malugalugu ajoraluartumik. Inuit Ataqatigiit sinnerlugu Inatsisartuni ilaasortaq Kristian Jeremiassen Inatsisartut ataatsimiinneranni taama oqarpoq. Taamak oqarnera Siumukkut aalassassimaarutigeqaat. Soorunami taama oqariartuut imaannaanngitsut kiinarlu taamak isikkulik takuneqarsinnaavoq qanoq pissuseqartoqarnersoq. Inuugujoq, tallimanngornermi novembarip 19-ianni Qanorooq, isiginnaarluarisi. Ajoraluartumik Siumut naalakkersuisooqatigiilerparput. Taama Inuit Ataqatigiit sinnerlugit Inatsisartunut ilaasortap Kristian Jeremiassenip Inatsisartuni aappaagumut aningaasanut inatsisissap tallimanngormat siuliani aappassaaneernerani oqarpoq. Qisuariarnerlu Siumup siulittaasuanit Erik Jensenimit pissusissamisoorsuarneqanngilaq. Naalakkersuisooqatiminullumi saassunneqartutut misigisimapput. Inatsisartuni tallimanngormat siuliani ataatsimiinnermi ajoraluartumik Siumut naalakkersuisooqatigiilerparput. Malugalugu ajoraluartumik. Kristian Jeremiassen Inatsisartut aningaasanut aappaagumut inatsisissaq tallimanngornermi aappassaaneermassuk taama oqarpoq. Naalakkersuisoqataasalu ajusaarutigivara aamma. Siumukkut taamak oqartoqarnera aalassassimaarutigaat. Soorunami taama oqariartuut imaannaanngitsut kiinarlu taamak isikkulik takuneqarsinnaavoq qanoq pissuseqartoqarnersoq. Kristian Jeremiassenip sanaartornermut ataatsimiititaliami siulittaasuusup Qasigiannguani ukiut marluk pingasut matuma siorna illunik isaterisoqarnikuunera pillugu ima ilaatigut oqarpoq. Massakkut Qasigiannguani aamma aappaagu isaterinissamik siunertaq taanna ingerlateqqinneqalerpoq. Naak Inuit Ataqatigiit sinnerlugit naalakkersuisunut ilaasortaasimasoq Naleraq suleqatigiit ingerlaratsigu Qasigiannguani isatereqqittoqannginnissaannik allakkamik peqaraluartoq. Ajoqaaq illoqarfiit mikinerusut naalakkersuisooqatigalusi taanna siunniussaq ingerlaqqissinnaammat Siumut ingiaqatigalugu. Tamannali Siumup siulittaasuata aamma ineqarnermut naalakkersuisuusup ilumuunnginnerarpaa. Qasigiannguani inissianik siornaakkunni isaterisoqarnerani aningaasaliissutit sinneruttut sulianut allanut atorneqarnissaat tassani pineqartut isatereqqinnissarli pineqanngitsoq Erik Jensen nassuiaavoq. Maannaanngitsorujussuuvoq aamma tunngavissaqarani eqqunngitsumik aallaaveqarluni qisuariarneq takusinnaagatsigu pisussaaffigaarput partiitut taamatut pissusilersorneq akuerisinnaanngilluinnarparput qisuariarfigissallugu. Inatsisartuni oqallinnermi Kristian Jeremiassenip Siumut naalakkersuisooqataanera ajoraluartuuneranik oqareersorlu Inatsisartuni ataatsimiinneq minutsini 15-ini unitsikkallarneqarpoq. Kinguninngualu oqaatigineqartut soorunami Siumup siulittaasuanut utoqqatsissutigivakka aammalu Siumut ilaasortaatitaanut naalakkersuisunut aammalu Inatsisartuni ilaasortaatitaanut naalakkersuisut siulittaasuannut aammalu Inatsisartuni ilaasortanut taamatullu Inatsisartuni ilaasortaatitaasut. Kristian Jeremiassenip Inatsisartuni oqallinnermi taama utoqqatsernera Siumumiit naammaginartinneqanngilaq. Issuaaneq. Taamak avammut oqariartuuteqarneq imaannaanngitsigisoq Siumumiit assut ilungersunartutut aammalu utoqqatsernerinnakkut qaangiinnagassaanngitsutut isumaqarfigaarput. Taamaammat Siumukkut naalakkersuisoqatimik avammut ersarissaanissaat piumasaraat. Inuit Ataqatigiillu ukiakkut ataatsimiinnerup sapaatip akunnerisa tulliani naammassisussap piariinnginnerani ilaasortamik oqaaseqarnera pillugu ersarissumik isummeqquaat. Tunuliaqutaqarpa, tunuliaqutaqanngila, taanna paaserusupparput. Kristian Jeremiassenillu oqaasii partiiata tunuliaqutsissappagit Siumut naalakkersuisooqataaginnarsinnaanerluni suli aalajangiiffiginngilaa. Oqaaseqarfigisinnaanngilara, inernilersuereernissaq isumaqarpunga pissusissamisoornngitsoq. Eqqartorlissuk, nalilersorlissuk, taava tassanngaanniit tiguumaarpagut. Siumup piumasaqaataa pillugu KNR-ip Inuit Ataqatigiit attaveqarfigigaluarpaat. Partiilli sapaatit akunnerata siuliani pisoq suli oqaluuserisimanngimmassuk partiimiit ulloq manna tikillugu oqaaseqarfigisinnaanagu Inuit Ataqatigiit Kattuffianni allaffimmi pisortap Jane Petersen Landip KNR-imut allakkatigut ilisimatitsitigaa. Nutaarsiassat sanaatsut saajinnaariartigit. Angummik 35-nik ukiulimmut siorna toqutsisup pineqaatissinneqarnera pillugu nutaarsiassaq maanna siulliullugu saqqummiutissavarput. Angut Nanortalimmeersoq Kujataani Aappilattumi angummik 35-nik ukiulimmut siorna savilersorluni toqutsisimasutut Eqqartuussisoqarfik Kujallermi pisuutinneqarluni ippassaq eqqartuunneqarpoq. Ukiunilu arfineq-marlunni qaammatinilu arfinilinni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarpoq. Toqutsineq Aappilattumi angerlarsimaffiit ilaanni siorna aggustip 14-ianni ullaakkut nalunaaqutaq tallimat arfernullu akornanni pivoq. Toqutsillunilu Kapoorinermi ikit 25-usut Kalaallit Nunaanni Politiit sinnerlugit unnerluussisussaatitaasup Martin Strandby Nielsenip oqaatigaa. Eqqartuussullu unnerluussisussaatitaasup iluarisimaarpaa. Pisup ilungersunarnera sakkortuneralu eqqartuussinermi immikkut isiginiarneqarpoq. Tamannalu iluarisimaarparput, Martin Strandby Nielsen oqarpoq. Angut pineqartoq unnerluussisussaatitaasullu eqqartuussut akueraat, angullu eqqartuussinerup kingorna tigumigallagassanngortinneqarpoq. Kræftimik eqqugaasut taakkualu qanigisaat tapersersorneqartillu siunnersorneqartarfissaannik illutaassapput. Illutaarnissaanut aningaasaateqarfik A.P. Møller Fonden 10 millioner koruuninik tunissuteqarpoq. Neriuffiit Kattuffiata illussaa napparsimmavissuup Dronning Ingridip ungasinngisaani sananeqassaaq. Kræfti akiorniarlugu suliniaqatigiiffiup Neriuffiup nuna tamakkerlugu katersuiniarneranit aamma Danmarkimi suliniaqatigiiffik Knæk Cancer aamma Naalagaaffik illuliornissamut aningaasaliipput. Illu aappaagu sanaartorlugu aallartinneqassaaq. Kræftimik eqqugaasut taakkualu qanigisaat illumik katsorsaanerup nalaani ornittagaqarsinnaanngornissaat nuannaarutissaasoq Neriuffiit Kattuffianni siulittaasoq Elisabeth Lynge Hansen oqarpoq. A.P. Møller Fondenip aningaasaliineratigut Kalaallit Nunaanni kræftimik eqqugaasut taakkualu qanigisaasa ikiorneqarnerat pitsaanerungaatsialissaaq. Illussaq pisariaqartinneqarsimaqaaq Kalaallit Nunaanni kræftimik eqqugaasut katsorsarneqarnerminnut atillugu pisariaqartitaminnik siunnersorneqarsinnaalissapput, Elisabeth Lynge Hansen oqarpoq. Savalimmiormiut Folketingimi nunanut allanut ataatsimiititaliami aalajangersimasumik ilaasortaatitaqalissapput. Kalaallit Nunaalli Folketingimi nunanut allanut ataatsimiititaliami ilaasortaatitaqalissanersoq suli paasinarsinngilaq. Hovedstaden og de større byer. Maani Folketingimi ataatsimiititaliami pingaaruteqaqisumi, tassa nunanut allanut ataatsimiititaliami inissaqataaseq Anna Falkenbergimut Venstrep Savalimmiuni politikkikkut peqatigisaanut Sambandspartiimut tunniunneqassasoq partiimit aalajangerneqarpoq. Nunanut allanut ataatsimiititaliami suliarineqartorpassuit Atlantikup avannaani qinigaasunut aamma pingaaruteqartorujussuupput. Venstrep Folketingimi gruppiata siulittaasua Thomas Danielsen oqarpoq. Anna Falkenbergillu ataatsimiititaliami pingaaruteqaqisumi aalajangersimasumik inissaqartinneqarnini soorunami nuannaarutigaa. Socialdemokraatiniilli qinersinermi partiini anginerpaanngortumit maannalu naalakkersuisunngortitsiniarluni isumaqatiginninniartumit Siumumut, Inuit Ataqatigiinnut Savalimmiunilu politikkikkut peqatigisamut Javnaðarflokkurinimut nunanut allanut ataatsimiititaliami aalajangersimasumik suli inissaqartitsisoqanngilaq. Aamma qinigaasut taakku Mette Frederiksenip partiit aappaluttut peqatigalugit amerlanerussuteqarneranut aalajangiisuugaluartut. Taarsiullugu ataatsimiititaliami inissat agguataarneqarnissaasa oqaluuserineqarnissaannut naalakkersuisunngortitsinissaq utaqqineqarpoq. Nunani allaniit nutaarsiassat, tassa Ukrainemi pisut, maanna takusaqarfigissavagut. Ukrainep illoqarfiani Khersonimi najugaqartut nerisassanik ikiorsiiffigineqaramik ullumi sisamanngornermi tunuleriiaattut takuneqarsinnaapput. Taakkumi nerisassaassaaleqipput, taassuma saniatigut illoqarfimmi nakorsaatinik pilersuineq annikinnerpaaffissaminiilluni. Inuppassuit kiassaateqarnatik, imeqarnatik innaallagiaqarnatillu inuupput. Nerisassanik tunioraasut World Central Kitchen nunarsuarmi ajunaarnermut eqqugaasunut silap pissusiata ilutigisaanik inuiaqatigiinnilu ajunaarnersuaqartillugu nerisassanik tunniussisarput. Puussianik 6000-inik nerisassanik imalinnik tunioraasimallutik World Central Kitchenip kajumissutsimillu sulisuisa oqaatigaat. What you see today is we have Puussiaq ataaseq nerisassanik 20-30-llu akornanni imaqarpoq. Taamaammat nerisassat tunniussagut qanoq annertutiginersut takorloorsinnaavarsi. Nerisassat ullormut 120.000-it 130.000-illu akornanni amerlassuseqartut tunniussuuttarpagut. Innuttaasut Khersonip russinit tiguaqqajunnaarnera ulluni makkunani nalliuttorsiutigaat. Khersonimilu pissutsit ilungersunaraluartut Ukrainemit aqunneqaqqilernera innuttaasut nuannaarutigeqaat. Велике задоволення. Illoqarfimmit ajortorsuit piiaratsigit nuannaarnerujussuarmik misigivunga. Misigisaq tupinnartorujussuuvoq qiiaminarluni. Nunarput Ukraine tulluusimaarutigaara. Гордість за нашу Україну. Qaqortormiut pingasunngormat rekordileriarnerat naggasiutigissavarput. Illoqarfimmi asoorterisoqartuarnera tillinniartoqartuartarneralu nunaqqataasut ilaata qatsukkamigit allaanerulaartumik akerliussutsimik takusitsinissamut isumassarsisimavoq. Nunatsinni inuit aatsaat taama amerlatigisut tassiorlutik pisuttuaqatigiimmata Qanoruumiit aamma pisuttuaqataavugut. Qaqortumi aqquserngit ulluinnarni inugasaarpallaraneq ajoraluaramik pingasunngormat qulinnguinnartoq inuppassuit tasiorlutik ingerlaaqatigiimmata inussiassaaleqinanngilaq. Nunaqqataasummi ilaat nammineq kajumissutsiminik aaqqissuusarnermik ulluinnarni soqutigisalik Kitsikkilik Kleist taama aaqqissuussinissaminut isumassarsisimavoq. Tassa ileqqigineersimaakka arlaannik aaqqissuusilaaqattaarluni, taanna siulleq naammassigaanni ingerlaanneraasiit eqqarsarsimavunga arlaannik tassa aaqqissuussisariaqarluni misigisimagama. Taanna rekordiliititsiniarneq anguniarlugu taavalu aserorterinersuaq taanna pillugu imaat aaqqissuussisimavunga. Ingammik pisiniarfiit igalaavinut aserorteriuartoqarnera nunaqqatigiit qatsussimagamikku Tikkilip pisuttuaqatigiissitsilluni rekordileeriarnera nunaqqatigiit tigulluarpaat. Inuppassuimmi ikinnerpaamik tuusintit tasioqatigiillutik pisuttuaqatigiipput. Tassa isigisartakkat soorlu assersuutigiinnarlugu kannalinni qiviaannaraanni tujorminarpoq igalaamik imaat assersornikut, niuertarfik igalaamik assersornikut taamaattoriaqanngikkaluaramiluunniit. Inuit aatsaat taamak amerlatigisut pisuttuaqatigiillutik rekordileeriarnerat aqqusinermi angallaffiusumi pimmat pinerluttaalisitsisuniit paarineqarluarput. Sukulu iluatsip torrallaavippara. Suliffeqarfiimi tamarmik soorlu meeqqeriviit tamarmik Kommune Kujalleq allallu nuannersumik akerliussutsimik takutitseqataapput. Qujanartumik imaat tassa ulapputigisimagakkit meeqqeriviit tulleriiaarlugit tamaasa orneqattaarlugit atuarfillu imaat tasersuup atuarfii. Qujanartumik tamarmik tapersersuivagut, taava suliffeqarfiit assigiinngitsut orneqattaarakkit aamma tamarmik tapersersuillu piumammat qujanaavipput. Qujarujussuaqaagut. Tasioqatigiillutik pisuttuaqatigiit illoqarfiup qeqqani naggataatigut katersuupput. Tikkililu iluatsitsilluartutut misigisimavoq. Assugulu nuannerpoq sila nuannernermik qujanartumik seqineq asattuuppaanga. Kaammattoqatigiinneq alutornaq. Tassalu ullumikkut Qanoruumi takutissinnaasagut taakkuupput. Nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit tallimanngornikkut aallakaatittagaq Kinamita Toqqaannartumik aallakaatinneqartussaq matummuuna eqqaassutiginnassavara. Isiginnaarluarnissassinnik nillu kissaallusi. Silamut ilimasaarut saqqummiunneqarnissaa tullinnguuppoq. Qujavugut isiginnaaravit, sapaatip akunnera naalluarniarisiuk, unnussiorluarisi torlu.